Takoktai bukuksong sung tini aro phai sok paikha lolit bazar ni airai kupra kamini ripus deparmani nukhungo tamni bagai hingka hingke ripus deparmani bwsala sayon debarma 13 bosor omorni class 6 o rungsrungui tongnai boni bwsala sak hamyangmani 1.5 bosor kaka aboni yagulo bo tabuk sak hamyangui nogo thongaro klaijak bono sak nainani bagui jibi sak hamnogo potre pot abahai doctor rok bai phunukmani yagulo tabuk bo sak hamya bo nogo klai tongkha tamni bagui hingke borok tamni bagui nogo tui phaina nangkha hingke borok belai kheno nukhung sugyani bagui kwrui rang puisa kwrui ni bagui doctor kaham khe naimaya hingke haini hai nogo kifil tufaimani koktoma norok sai mano omo hai keno chung chini society o kwbangma sak hamya bemar hamya bipod apod paiya chini tiprasa bosongni jwngjal aboni bagui khajani takoktai bukuksong sung norokno o mangpli phunuknani bagui chung tini orongma phaikha borokni birman borokni dukho tamo rugi wngkha borokni borok bophroni simi borokni bini bwsala sak hamya wngkha oborokno twino buma buphani phasingtwi norokno detail borok bahaikhe wngkha tamo wngkha tuma rugi manjakha obono twino norokno chung phunuknai buma buphani khoktwi norok nai tongdi hingke chung tabuk rupesh deparma bai kok salainai yango wngkha hingke boni bupha yango hingke je sak hamya wngnai sayon deparma yango kha bini buma hingke chung tabuk bo buphroni simi sak hamya wngkha bahaikhe buphroni jorani bo doctor rok phunukha boro nairokha abono twino chung buphani khoktwi khwnalaiano nini cherai sak hamyangmani buphroni simi bisi bwswk kaka bo je amahai rugi wngmani bo to mane je bini bemar amo hai manjakmani kaka 1.5 bosor hairok kaka ta hingke puila to chung hachukmaya mane boafroni thekeno kisa kisa bini sori weak wnghaio school o thangkha hingke bokhorok rok mihimjago hingke thangmaya hingke amtwi wngma no chung aswk jai mane khaijikya chwng to kash khainai borok ba chwng kash khai tongo hingke bobo chwrai ba aswk bini deha tongmung bobo saya sana rwngya ba hingke oboni bisingo amtwi ngtai ngtwi no aswk thik mote rok ke school thangya no thangmaya rok wngmo hingke mane tangwi amtwi wngkha hingke bini sak rok bo kisasa phuri haio hingka khe chwng bono doctor rogo twlang naina hinui twlang naikha hingke mane sai manta thwi rok bini rano hingke thwi rok rwna nangnai hingke thwi rok to chwng rwi rwkha rwma pore borok doctor rok thwi rok bo test khairwkha thwi test khaima pore mane rugi sai mankha hingke saimani bisingo wngkha hingke tabuk doctor rok to sao hari hinui bini o bemar to khub mane bemar mane khub kotor no hingke amo treatment oro khainani hingke aswk sombab mane wngya abo baira rogo ma twlangnai hinui doctor rok chwngno sata hingke chwng mane doctor o naikha je sini mansak swngto naikha aro waisa khe naikha hingke tabuk hingke last paitha hingke bini komono sori rok kisa hamtaiya teibo mane din teibo nukjak phaio ta bini sori tabuk khai bini sapta kaisa rok wngkha mwkhang tumani chuto mwkhang simi dui haio hingke chai bo maya chakha hingke bo taisa ulta kwkhwbai rohoro omo hai problem nukjak tongkha ta tabuk khai doctor rok khe tamo rugi hinui saida mankha sara saka norok no doctor to saka binimo thwi rano hinui sao hingke thwi rano hingke bino thwi mane protein tak bini je swtui bo thango hinui sao mane koyekta doctor sao amtwi mane arto doctor kwbangma bwla hingke bobo amtwi sao hingke chwng soboni kok no nanai hingke bini je thwi ranmani abo to oro wngya hinui sao hingke abo baira o thangui se binimo thwi mane je bini je thwi phaiya wngmani abono treatment khaina nangnai hinui sata hingke ah jaga khe doctor rok khe mane doctor rok ni je rugi
abo rugini bumung tam hini sabrok. Rugin bung to lupas hini sao lupas mane bini dehar no khodikai tongo hingke obo haino ta mane thai ongrwna riya ta bin dehar no mane nosto ong tongta tabuk bo swtui furu samobona bini thai mane nosto ongoi swtui chini thango swtui bo kwbang khe swtui o nungmani chama to komse hingke swtui ma bisikta hingke je bini thai khanani abo swtui no mane thango abo hai ong tongkha ta bini. Bengaluru tlangdi hino baireo haida hingke aro judi tlangna hingke rangrok bwswk nangnai hini kunda sakasa doctor rok. Rang to borok mane kuno asuk unmane hini saya sudo borok sao noro aro free treatment khaio hini sata doctor rok hingke noro aro thanani hingke chanani tongnani amo hairok nogo salaioi tlang laidi hini sata rangni kuno borok unman saya ta. No nini tabuk no nin family wo Ayushman card kari ja je central government ni hoite health card to da tong Ayushman card da tong. Ayushman card to tongo afur bono jefro GB wa 18 din boti khaifuru to Ayushman card bini active khlai rwkha hingke Ayushman card ni bisingtwi bo chwng bithi rok doctor rok je swijamani chwng nahana tha khe maya rok ongta mane dam rok ni hingke maya dam kom rok ni hingke bo mano Ayushman card ni khe. Tabuk norok je omo hai je asuk 1.5 bosor wngwi tongkha sori hamya sak hamya wngwi norok je GB bo 18 din tongkha hingke keboni norokni o amchaini political leader phan hingtwng society ni leader phan hingtwng amo hai kebo bai kok salai sada salai khe haikhe nongno chubachu rok da sankha nung borok no. Ang to emne political leader rong no to chubachu to sanya ko mane ani je parisak je ani tongsak ang nai tongta hingke naikha hingke tabuk khe to ani mane yago bo rang rok kwrwikha paikha je tongmani ang falui naibaikha tabuk khe to rang kwrwikha tabuk khe rang kwrwini bagui no ang iko media rok no ma ringkha ta chubachu to ang sanani tabuk sanani hine ang uansugui tongta. Omo haikhe kebo bai alochona da khaikha nung kok rok da salaikha je fataro doctor o tlangna hingka hingke haikhe doctor rok bai tlangna hingke tam tam khlaina nangnai oro o Tripura o GB o phanungthung refer rok tlangna nango amtwi hai rok kuno kok da salaikha doctor rok bai. Doctor bai to salaikha ang doctor bai bini chamber o thangui bo bai salaikha tabuk doctor to sabo o ruk to amo Tripura o wngya bini mane bank kwrwi hini sata jagao tabuk bini bank bolte tabuk chini blood bank hairok omo hairok bank mane o Tripura kwrwi ta hingke jongo doctor sao GB o twlangui bono thai kisa darwui sori kisa susto ragrwui tarpore beluru twlangni hini doctor sata oroni GB ni transfer mane nawi twlangthani hini sata doctor rok. Hingke takhok tei bukhuk song no khanai tongkha na tamni bagui hingke belai kheno borokni je mansak nukhungni mal mata wak pun tok samung haizra khlai tangui chajaknai borok rok nukhungo je mal mata tongmani bebak no bwsani bagui phalbaikha borok tabuk mungsa kwrwikha yak buksa haibano bwsa hamya no ba bahaikhe mwthwi ba chanai obo hai uansugui no lukurok ni phasingo tabuk borokni koimung narwkjago tamoni bagui hinkhe lukurok chubakhang hingkhai bini bwsana sak hamya nainani Bengaluru tlangui sak phunuknani chubachu sanmani kha gwnang takhok tei bukhuk song haste ni joto kha gwnang kha kaham lukurok borok no chubachu khlaikha ekeba borok ni bwsano tabuk sayon leborma no sak ham nainani sak kaham khainani bagui Bengaluru tangnani bagui borok no chubachu khlaikha hingkhe borok sak ham naijagui mannai. Phiaba lukurok no rok kisa kisa khe chubakhang hingkhai kisa no kwbango watui thopsa no tiyari mane tui kwbang wngui phaio hingkhe aboni bagui lukurokni phasingo borokni kobokmung lukurok jotono je mansak jani chubachu nani bagui kobokmung narwkjak kha
hingke जोंनि screen o nongno borokni account number bo rui rwnai tamni bagui hingke o screen o borokni kuno ATM card bo kwrui borokni scanner bo kwrui Google Pay bo kwrui mungsa kwrui borokni phiaba borokni Gramin Bank ni account number kaisa tongjago norok kha logui kha kaham bai khe kisa borokno chubachu khlaijadi screen o je borokni account number IFSC code जों oro rwjak tongnai tei borokni phone number bo जों oro rwjak tongnai obono no norok nai kisa chubachu khlaijabaidi hinui borokni phasingtwi kobokmani hingke जों tabuk phaidi जों je sayon deborma bini bwsak bobo hai wngui tong abono tui bini khoktwi जों khwnainailai no bono swnglaiyano nung tabuk bahai tong bwsak kaham da wngui tong bomo hai ma tong nini bwsak tabuk bomo hai ma tong nung ekdom lengo amtwui sairok da lengo mairok da o khui o khuiya mairok chaidaman tini ni khe maida chakha chaimaya mairok chakha hingke kisa sori sarangma hai phanangma hai da wngsa phanangma hai ngo hingke tabuk nung bobo hai horogo khe nung muktui rok daman nung himi rok mada ma nagin hai thwngui rok daman aswngmaya lengo maya lengo ta nung bo class o porikha 6 jora 6 jora bo school o porikha Bangla medium o school ni bumung saidima Kalikapur Kalikapur tabuk khe nung tai thangmaliya nini chrai bufrun chimi hamyangmani haike norok tamo bufru nailaikha bahaike GB rogo salbose phunukhlaikha bomo haike wngkha bini hamyangma kaito 1.5 bosor o kakhana hingka hingkai aste aste bini sori hamya mane sak phujai phaibo hingkai chwng tang bini sori chwk phujaka hinui GB o tangoi boti khaikhe hingkai bini thui komjak hinui ah jagani doctor sago hingkai doctor saka hingkai thui marikha 5ta packet thui ree paikha pai bole hingkai tongkha aro mas kaisa rok tongkha na GB o no hingkai tongma yago paikha chini yago rang kwrwui wngoi hingka hingkai nogo hai mal mata rok jotono falui akui nai paikha bono naipai nogo hai wngkha kata hapurkhai nogo tuwi mane o chai rogo tang thangka o chai rogo 5-6 jano jagano tangkha o chai o bo hingka hingka ah jaga o tangmani hamya hingka hingkai taisa aste aste bini sori tapse phujai phaibo din phujai haita hingkai dhup khalai haio hingka hingkai o swkangkhai bono doctor o talkhata taisa bini sori tangmani wngjago phujai phaijago hinui talmani ah jagani doctor sao bo doctor bai phunuk apro doctor khaito angko matango lemo chora Roti Ranjan Chani oro talmani bosao orongko GB o talgoi ongko di thui rwui nogo tuwi taisa tangni baira hinsago o jaga bini sori nainani kunu ongko swkagwui pu GB o hingka ba tauk chwng baira o tamkhai tang chwngno kisa chuba baide sinang bukwrwikha takuro bukuro nogno chwng koijao ani bwsano hamrui tongna bagui ano kisa chubadi amo koyo ang ani bwsano hamruna bagui kisa chuba o jabadi ani bwsa phone no muchungjak bui pore ang school thangka hingkai ama ang bo school thangna muchungo hostel o tongna muchungo hwnsago hingkai bini sori hamya bo bahai phone naiba abo bakmai lukurok no koina muchungo ano kisa chubak hingka ani bwsano hamrui tuwi school o thana bagui abono sao tabuk obo haike je sak hamyangui tongmani bisingo tabuk norokni tai kuno
বাইরেও লাंनायनि बागै रां फैसा रक कुनु जगालै मानोंला खोथा kunju kali temali aseng sini jetong man jotono subai an besano nai nai kya tau kadang pai suka nengko tangkang ka sini janani tangya ka masa ya ma hake abagino tau seng hage ki kalai ma tong wa phono goi mane ya dak to tang ge tau thi di jangan jibu tang phan si rang kari sini बुफ्रु रगो बायराव लांदि हनि सा डक्टर के doctor khaito doti tang ma hangai tab janai hin sauta hanga chinja pho tau dang sikri sing ba ke doti tang manai के नंके बाहाय वानसो लोकरक सुबा खांगां के निन बसानो हमरि मानन दादित लांगै मानन हिंदा चंगबा lukodok aseng no suba khangai doti no an basan tangai hamri tunan bagai ang kojawu lukodong no लोकरक के सुरा सुबानो बाहाय निन बखा पोइतो तंग lukodok suba no hai bukhawa putu tongani bagai no mas hawo ताकुक तै बुखुक सं के नरक त जतनो साइमान बायखा नाय तंगो अबो हाय नुखुंगो बिरमान ngै tongkhai sanani nongnani jotono palmaya ngi thang nukhungo samung tangke se sanani dinane din khai samung tangke se mairung tubu ke se sanani obo hai chini tiprasa nukhungrok bufru yakagno kebo saimanya hangke omo hai jorawo se omo hai jorawo tabuk nukhung to sugyano nukhung sugyawo se bwsabuti rokni rugi kotorma thaisalanya nangnai jat amo hai rugi kotorma phatrat langi treatment khayake obo thir thangno thangya obo bo belai kheno kirima singsa omo hai wana lajak onukhungo lukurokni hamjak mung lukurokni subasu lukurokni yakbarok mani tubungno borok mankhai kisale borokni hamkrai ongnai abon bagino khajani takuktai bukuksong sung kha kotor bai kha kuar bai yak mili jotono jono kisa kisa suba khang kai hamyabo hamnai hwnei borok nukhungni phasingtwi kha kao tai borok nukhungni bwkhaktwi joto lokorokno koimung narugo jotono kisa kisa ke subasu khlaidi hwnei hingke takuktai bukuksong sung borokni account number IFSC code number obo screen o norokno sung ri rijak obono naino norok jotono isa kha kaham bai subasu khlaijai baidi hwnei chini phasingtwi haike ba norok borokni nukhungni phasingtwi bo lukorokni phasing kobokmung yapharo hingke tai takuktai bukuksong omo hai birman kwbangma hasteo chini tiprasa bosongni bisingo boni bagwi je kha gwnang kha kahamrok jotono yak miliwi subasu khlainani bagwi chini phasingtwi kobokmung narugo hingke takuktai bukuksong tini jorotwi aswkno norok khalogwi naitongmani bagwi norokno belai kheno hambai।